Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi mardi le 7 Zen. Nou konmans avek bann gran tit. Lasanble Nasyonal i konmans evalye sitiasyon dan plafon son batiman ki'n konmans mwazi e i ekspekte ki bann sesyon i kapab repran semenn prosenn. O Komiser Lenn pour Sesel in fer son dernyen vizit ofisyel kot Prezidan Ramkalawan, in dir ki Lenn ek Sesel in akonpli bokou an term korperasyon bilateral. Plis ki en dizenn lorganizasyon travay ti kot lekol segonder Mont Fleuri pour partaz lenformasyon e ankouraz bann zenn pour pran en karyer dan zot domenn. Nou pas lo bann detay. Lasanble Nasyonal in konmans evalye sitiasyon dan plafon son batiman ki'n konmans mwazi e pe anvoy loder e pe kontamin serten landrwa dan plafon. Sa pe a son tour afekte lasal teknik Lasanble. Klerk Lasanble Nasyonal in dir ki zot in bezwen cancel sesyon Lasanble ozordi e demen konman en mezir prekosyon. Tou travay ki deroule dan Lasanble Nasyonal, bann deba, lezot deliberasyon ankor, tou i bezwen travers par sa unit avan ki ariv lo televizyon, radyo oubyen YouTube. I annan de trwa teknisyen ki travay la, an kontan osi bann zofisye ki transkri oubyen tipe tou sa ki ganny dir dan Lasanble Nasyonal. Me yer, direksyon Lasanble Nasyonal ti deside ki fodre ferm sa unit tanporerman, cancel sesyon ozordi e sesyon demen osi. Larezon se ki sa biro pa telman gran, pe ganny afekte. I annan landrwa ki pe mwazi dan sa landrwa, nou apel sa fungus. Sa lenfestasyon i kapab anmenn serten danze e ti fodre pran aksyon byen vit. An se moman in fermen e nou'n fer nou bann staff, zot pe fer medical check-up pour nou vwar si zot pa pe ganny afekte. E nou pe espere ki tou keksoz ava pas byen. Me nou'n fer bann expert osi vini la bomaten e zot pe regard landrwa e zot in vwar ki i annan serten lenfestasyon fungus e nou pe esey war bann solisyon ki pou dirab, ki pou efektiv osi, e ki si tou keksoz i mars byen disi semenn prosenn, Lasanble i kapab repran son travay. Se sa move loder dan lasal teknik ki'n endike ki ti annan kek lenfestasyon. En lenspeksyon par bann teknisyen dan sa domenn i endike ki sa lenfestasyon i sorti direkteman dan plafon par lao sa lofis. Fungus in ganny vwar dan plafon e prezan se anler dan plafon ki tou bann travay pe ganny fer akoz i annan bann difil ki konekte avek kanmarad, i annan bann vent ki ouver e sa ki pe afekte, ki pe mars partou prezan dan building. E se sa kot in ganny vwar, e la prezan ki annan sa loder, i annan sa bann lenfestasyon ki prezan ki'n konmans laba. Sa landrwa li menm li, kot nou met sa bann lekipman, i oke li, me dan plafon. Lasanble Nasyonal, li, laplipar ditan annan en progranm byen sarze. Alor, sa ki'n arive, menm si fors Lasanble fermen pour en semenn selman, i touzour met retar dan travay sa lenstitisyon. Alor, i nesesit annan en alternativ an ka sa problenm lenfestasyon i pa fini rezoud vitman. Si nou idantifye sa problenm e nou kapab rezoud li ase vitman, Lasanble pou rezoud avek nou tim enteryer menm pour kapab difiz Lasanble, bann deba dan chamber. Me si pa posib avek nou tim pour nou menm, nou pe fer laranzman. Annefe, an se moman, nou annan en diskisyon ki nou pe fer avek SBC, akoz nou annan en Memorandum of Understanding ki nou'n sinyen avek SBC pour donn nou advice ek technical assistance. E zot pe get avek nou dan posibilite ki si nou, nou pa kapab fer, then zot ava annan en backup, en plan backup pour zot kapab ed nou semenn prosenn. O Komiser Lenn pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag, in ozordi fer son dernyen vizit ofisyel kot Prezidan Wavel Ramkalawan, State House. I ti akonpannyen par Minis pour Zafer Etranzer, Sylvester Radegonde. Zeneral Suhag ti ganny akredite O Komiser Lenn pour Sesel an Zen 2019, in dir ki Lenn ek Sesel in akonpli kantite an term relasyon bilateral, ensi ki materyaliz plizyer proze depi ki'n vin O Komiser Lenn pour Sesel. In osi rann en vizit Vis Prezidan Ahmed Afif. Firstly, as I always say, Seychelles is a beautiful country, and I say it's a paradise on earth. The people are very, very warm, and it has been a wonderful experience being here in this wonderful country. Also, when I came here, we decided to give a push to the development projects, and we started this high impact community development projects. And before COVID came in, got just about 7, 8, 9 months. And in that 8, 9 months, we were able to do 22 projects which were completed. And you are aware, the 12 were inaugurated by me, and 10 were inaugurated last year on 8th April by the Honorable President and Honorable Prime Minister of India. When I came in, one project which was pending was the Magistrate Court building, which had not yet taken off by then. And within few months that were there before COVID, and even during COVID we continued, and within 14 months we got that project completed, and I think August 2020 it was occupied and started functioning. Bann etidyan lekol segonder Mont Fleuri in ganny sans aprann plis lo bann diferan profesyon dan en lafwar karyer ki'n fer kot sa lekol. Plis ki en dizenn lorganizasyon travay ti'n vin donn lenformasyon lo zot rol, responsabilite e ankouraz sa bann zenn pour pran en karyer dan zot domenn. Sa plis ki dizenn lorganizasyon ki'n partisip dan lafwar karyer kot lekol segonder Mont Fleuri ti'n vin avek liflet, lekipman, materyo e prodwi, tou pour edik sa bann zenn lo diferan profesyon ki egziste dan zot sekter. Sekter aquaculture i enn parmi ki'n zisteman atir bokou sa bann zenn avek sa ki zot ti'n anmennen. La lo latab, bann zenn ti kapab vwar diferan lespes lamarin ki sa sekter pe anvizaze prodwi, parmi krab labou, lantanyen, gomon e osi diferan pwason. Rezon ki nou'n deside pour nou vin la ozordi, se pour zwenn bann marmay konman zot ankor zenn, ouver zot lespri en pe e montre zot bann posibilite ki egziste dan sekter lapes, ki aquaculture, ki en keksoz ki nouvo, nou ti a kontan edik marmay konman zot ankor zenn. Dan aquaculture i enteresan akoz tou bann keksoz i nouvo, i annan en ta resers ki pe ganny fer, so bann loportinite i vast. Konman en nouvo dimoun, si ou pou antre dan sa sekter, ou pou aprann bokou, e pou napa bokou dimoun ki pou kapab compete avek sa knowledge ki ou pou annan si ou antre dan sa sekter boner. En lot lorganizasyon ki'n atir gran group etidyan ti servis lapolis. La, sa bann etidyan in ganny sans vwar e teste pour zot menm lekipman ki serten seksyon i servi, ki swa letan zot pe fer lanket ou loperasyon. Nou vin la ozordi pour nou fer nou bann marmay lekol okouran ki Marine Police i egziste, akoz i annan plizyer marmay ki vin work attachment kot nou lo skill pathway. Zot dir premye fwa zot tande ki annan Marine Police. Nou'n vin ek en pe nou bann lekipman pour nou montre zot e ki nou travay avek, kwa ki nou montre laba, ki mannyer nou fer keksoz. Apre osi, bann louvraz ki nou fer, parey la nou annan en body bag pour met zot okouran. Ki ler ou vini, nou deal ek bann keksoz dan bann sitiasyon ki ou annan pour fer, ki mannyer pour servi en kart navigasyon, mannyer ou kapab sov ou lavi kanmenm ou pa antre Marine Police, si ou tonm dan delo, ki mannyer ou pou reakte. Apre osi nou pe montre bann diferan nen lakord ki ler en zour zot deside al travay bor lanmer, zot a kapab konnen ki zot annan pour fer. Marine Police, nou unit i pti. Mon ankouraz plis bann fiy pour vini. Parey la, i annan de nou madanm ki pe montre bann keksoz. Pour nou vini fer nou unit en pe pli gran. Nou otour ek delo sale, Sesel i pli bon. Si nou annan plis dimoun ki nou kapab vini lager ansanm pour nou kapab protez nou teritwar delo sale. Mank ansenyan dan bann lekol in toultan en defi ki Minister Ledikasyon pe travay for pour sirmonte. Alor, i pa ti sokan pour vwar ki lenstiti pour bann ansenyan ti osi la dan sa lafwar, touzour pour ganny plis zenn enterese dan lansennyman. Nou pa zis annan ansenyan primer, segonder, early childhood, me nou annan osi bann, nou pe esey ankouraz bann ki ti a kontan petet zwenn osi pour teacher assistant, ki nou, i en progranm ki ase nouvo nou'n entrodwir kot site. Nou annan osi progranm pour child care osi development. Sa se bann dimoun ki ti a kontan swete travay oubyen ouver zot prop daycare, oubyen child minding. So nou pe esey ankouraz bann etidyan pour vin zwenn nou, akoz nou bezwen ansenyan, i en profesyon ki nob, i en profesyon ki enteresan dan li menm, so nou pe esey ankouraz bann etidyan pour vin zwenn nou. I annan ki enterese, i annan ki en pti pe mix, me selman letan nou'n eksplik zot pour dir ansenyan pa neseserman ki ou pe zis teach dan primer, petite enfance avek segonder, ou eksplik zot en pti pe. La zot konmans ganny konpran, fer zot konpran pour dir ou kapab al SIT, train konman en mekanik, apre vin kot nou, La ou a ganny bagaz ki mannyer pour vini, ki mannyer pour fer dan laklas. Apre ou go back ou teach kot SIT. La zanfan i konmans ganny konpran. Bann marmay ki nou'n ekoute, bann ki nou'n koz avek, nou ankouraze e nou krwar nou kapab ganny en pe marmay. Bann zenn in byen apresye sa loportinite pour ganny lenformasyon lo bann diferan landrwa travay, kot zot in osi demann kestyon e eklersi serten keksoz ki pa ti kler pour zot. Serten in menm ganny enspire pour swazir en karyer dan sekter ki ti pe ganny reprezante. I annan diferan keksoz ki bann etidyan pa ti konnen ki ou kapab fer, e menm bann ansenyan osi. I annan en ta keksoz ki nou war i zoli, ki'n atrakte marmay, ki marmay pe al diferan stall pe taye, menm zot pa pe al laklas pour zot kapab get sa bann stall. Yes. Okenn stall spesifik ki kekfwa in enfliyans ou plis? Larme. Mon'n al larme akoz mon war li i pli enteresan, e apre i kekfwa petet mon louvraz pour lefitir, so mon'n al larme, mon'n al gete. Pour mwan, tou sa stall ti ok. Mon tou la enspir mwan, selman pour le moman la, mon pankor ganny desizyon ki mon vreman anvi fer, mon ankor pe esey deside. Selman tou sa la enspir mwan, mon vreman enteresan. Mon swete ki bann marmay tou sa la in konpran, zot in kontan ki zot in war. Stall ki'n pli enspir mwan, mon kapab dir i Blue Economy ek Seychelles Aqua. Vi ki sa field ki mon anvi travay ladan i basically kot zot, so mon pou dir sa de stall. Eski ou'n ganny okenn lenformasyon kekfwa ki ou ti napa oparavan lo sa de stall ki ou'n nonmen? Blue Economy in donn mwan en pti pe plis lenformasyon. Mon ganny en bon pe konsey ek zot, especially in terms of kote lekol mon pou ale, or any knowledge an plis ki mon bezwen annan. Bann msye ki ti la avek madanm ti very helpful, zot ti pe eksplik bann keksoz byen pour nou konpran. Zot ti very helpful, mon war keksoz tou in byen nice, in byen deroule, ya. Ti annan bann msye ki ti la pe aranz bann deal pour Mango Tree, zot ti very nice, ti annan msye ti la, ti'n eksplik nou byen menm. Apard bann etidyan lekol segonder Mont Fleuri, bann zanfan sorti lekol primer ti'n osi ganny sans pas kot sa aktivite pour zot konmans mazin lo zot karyer ki zot pou pran a lavenir byen boner. Sa lafwar karyer in enn bann aktivite ki'n ganny organize a lokazyon lasemenn karyer ki pou terminen le 10 Zen. Tou lekol i ekspekte benefisye avek enn ou de tenk ki pou ramas delo lapli ver Fevriye lannen prosen. Sa i deklarasyon Direkter Zeneral pour Ledikasyon dan Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Jeannette Larue. In fer sa kot en seremoni pour prezant tenk delo avek lekol Cascade. Se lakonpannyen telekominikasyon Airtel ki'n fer sa donasyon. Lekol Cascade i dezyenm ki benefisye avek tenk delo apre lekol Belonie ki ti benefisye anba proze Progranm Nasyon Ini pour Lanvironnman, UNEP. Bann zanfan in deza pe konmans servi zot larozwar e sa delo dan sa tenk pour aroz zot bann fler ki dan lanvironnman lekol. Direkter lakonpannyen telekominikasyon Airtel, Amadou Dina, ki ti remet sa tenk delo 2000 lit avek direktris lekol Cascade, Barbara Medor. Sa zes ti fer dan prezans Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e lezot zofisye gouvernman. Sa proze ranmas delo lapli i enn konmanse depi 2009, apre ki Protokol Kyoto ti sinyen, e Zapon ti vwar nesesite ki tou son lekol i bezwen annan en basen ki ramas delo lapli. Madanm Larue ti Zapon sa letan, linisyativ pour travay lo en plan ti konmanse. Nou ti annan funding ek UNEP pour konmanse. Apre ler sa proze in fini, so i annan bann lezot lorganizasyon ki'n ganny basen, me selman kekfwa i annan bokou lekol ki ou pou war basen kot lekol i pa konekte. So nou'n fer odit, nou pe vwar e nou pe anmas tou sa bann lekol ki annan pour nou konnen lekel ki napa, ki kantite ki manke, dapre popilasyon lekol osi. So nou pou met dan tou larestan lekol ki manke, nou pe aim pour by February, tou lekol i ava annan rainwater harvesting, e nou pe osi pran sa funding ki Airtel pour osi anmas sa bann ki nou zis war apre kot lekol, basen ganny donate kot lekol, ki nou pa konnen ki mannyer in ariv la, pour nou install enn fwa, apre, de fason ki tou lekol i a benefisye from rainwater harvesting. Pour le moman, Madanm Larue i dir ki 75% lekol i annan en basen ki ramas delo lapli, menm si pa tou ki an servis. I dir ki se Airtel ki pou responsab pour fer sa bann lezot basen fonksyonnen. Sa proze anmas delo lapli i osi form parti proze sanzman klima ki tonm dan progranm Eco School, en progranm ki la pour omwen 30 an. Climate change i en tenm anba Eco School ki lekol i kouver. E nou pa kouver li zis formal, nou fer li informal osi education, ki annan bann proze ki annan pour fer avek sanzman klima, e osi nou fer li dan curriculum. So, la zanfan aktyelman pe aprann lo climate change, son cause, son effects, e apre ki mannyer imen i kapab ede pour redwir lenpak. E zanfan i aprann depi primer e segonder nou al pli in-depth ladan. So, sa bann proze i ede pour zot kapab pli konpran osi ki pe arive, sirtou nou bann pti pei, nou ganny bokou afekte, e nou bezwen fer bokou adaptasyon. Solisyon i adaptasyon, e sa i en solisyon ki'n vin avek, e i en proze ki anba Eco School. E zisteman, konman ou pe koz Eco School, nou pe koz lanvironnman dan lekol, nou dan lasemenn karyer. Eski i annan bokou ki pe ganny fer pour ankouraz zanfan pran en karyer ki annan pour fer dan lanvironnman? Wi, i annan bokou. Even nou menm nou, even bann zanfan, zot parey bann lanbasader. So, zot menm zot, nou edik zot bokou, ki ler zot al deor laba, zot pran sa lenformasyon e ankouraz lezot pour kapab vin donn nou en koudmen pour kontinyen fer sa ki nou, nou'n konmanse. Nou bezwen bokou dimoun dan lanvironnman, e parey ou konnen, i annan bokou bann pos ki ganny pran par etranze. E sa nou pe promote partou kot nou ale, nou fer bann konferans, nou edik zanfan, even bann eco school leaders ki annan enn dan sak lekol, zot osi zot bezwen fer sa bout e zot pe fer li pour ankouraz zanfan pour pran en karyer dan domenn lanvironnman. Direktris sa lekol, Barbara Medor, in remersye lakonpannyen Airtel pour sa de tenk ki lekol in resevwar e i azoute ki lekol pou servi li byen. Ti osi annan en pti poenm par en zanfan sa lekol, Annalisa O'Brien. Nenport ki sours kot ou sorti, ou annan gran valer. Delo ou berso lavi, ki nou pou prezerve, pou rann nou lavi ere pour touzour. An siny rekonesans, sa lekol ti prezant reprezantan sa lakonpannyen en pti kado. Lapolis i dir ki in aret son loperasyon resers lo zil Silhouette pour esey trouv sa viziter Britanik, 57 an, Peter Clement, ki ti ganny raporte manke lo sa zil le 15 mwan pase. Ziska la, zot pa'n kapab retrouv li, me lapolis i dir ki i pe kontinyen lanket dan son disparisyon. Zofisye lapolis ti pe ganny lasistans militer, rangers e travayer lo Silhouette dan sa loperasyon resers. Zot ti pe osi servi bato, drone e elikopter. Sa loperasyon resers in dir pour 3 semenn lo later, par lao e otour Silhouette. E lapolis i osi dir ki sa zonm 26 an ki ti pe ganny detenir konman sispe sa aksidan ki ti arive Barbarons de dimans pase e ki ti okazyonn lanmor en garson 20 an, Stéphane Juliette, in repas ankour ozordi e in ganny large. Me lapolis i dir ki kontinyen avek son lanket. E lapolis in osi dir ki zot pe averti, anfet, lapolis i dir ki zot pe averti manm piblik kont serten mesaz ki zot pe resevwar atraver diferan nimero enternasyonal lo WhatsApp, ki i annan serten endividi ki pe esey menas zot avek lentansyon pour vol zot larzan. Sa bann mesaz pour le moman pe ganny anvoye an Franse e lapolis pe averti manm piblik ki ganny sa bann mesaz pour pa tonm dan latrap sa bann kriminel, akoz sa i pirman bann scam, lentansyon pour vol zot larzan. Platform ki regroup sosyete sivil, CEPS, i mentenir ki zot pa'n ganny konsilte pour sa nouvo lalwa ki gouvern bann lasosyasyon, sa apre ki ti annan en prezantasyon lo sa nouvo lalwa par divizyon Rezistrar semenn pase pour eksplik bann manm CEPS lo bann mezir dan sa nouvo lalwa. Dan son interview yer, Rezistrar Zeneral Wendy Pierre ti dir ki depi an 2018, zot an konsiltasyon avek zot bann partner, enkli CEPS, pour diskit sa lalwa, me Depite Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre, i dir ki olye diskit lo sa nouvo lalwa ki zot in ganny prezante avek, bann rankont ki zot ti fer avek divizyon Rezistrar depi 2018 in plito lo lamannman vye lalwa date 1959 e non pa en nouvo lalwa konpletman. Be ki nou'n vwar semenn pase? Nou'n vwar en nouvo lalwa. En nouvo lalwa avek diferan konteni ki nou pa'n zanmen war oparavan. Mon a donn ou en legzanp. Dan sa nouvo lalwa i dir ou si en chairperson ou en manm egzekitif lo komite i resign, ou bezwen ekrir lofis Rezistrar e enform li, e lofis Rezistrar ki pou donn ou permisyon si wi i aksepte sa dimoun pou resign or not. E si ou ganny en nouvo dimoun, ou bezwen fer konnen son lofis ou pe apwent en nouvo dimoun. Pour nou sa i pa akseptab. Si en NGO i anrezistre dan son kad legal, i bezwen kapab fonksyon dapre son konstitisyon ki anrezistre avek. Dezyenmman, manda bann executive members dan sa nouvo lalwa i pe dictate. So these are the areas ki nou santi dan sa nouvo lalwa ki nou, nou pa'n ganny zanmen konsilte lo la, zis nou war en fait accompli in anmenn devan nou. Mwan dan mon letan konman CEO CEPS depi 2018 an montan, mon pa'n zanmen war en draft of the new law. Mon'n vwar Rezistrar fer plizyer prezantasyon, me nou'n toultan rekomande en draft. Mon pa'n zanmen vwar. E nou, nou'n toultan krwar pour dir the existing law 1959 ti pe ganny amande, pe ganny review. E nou, nou'n donn bokou bann sizesyon, bann input baze lo sa vye lalwa. Be si ou dir nou sa en nouvo lalwa, nou pran nou bann input, nou demann kestyon. Nou'n dir, oh, li sa bout kot i dir ou bezwen provizyon pour anrezistre en platform, par egzanp, zis parey CEPS. A se moman, CEPS i anrezistre par en lasosyasyon, parey tou lasosyasyon. Ou annan SCCI, en platform biznes, i anrezistre konman en lasosyasyon. So nou, nou ti'n demande pour dir annan en ankadreman dan sa review of the law, ki'n vin en nouvo lalwa ozordi, ki annan sa ladan akoz demen dimoun i kapab dir ou, akoz mon bezwen, gouvernman i bezwen kolabor avek CEPS kan i anrezistre konman en asosyasyon. Nou, nou pe dir nou lekol i en platform. So i bezwen annan sa differentiation ant en lasosyasyon ek en platform. E tou sa la bann rekomandasyon nou ti met devan dan reviewing of the old law. Me selman nou war en fait accompli in vin devan nou. I annan dan sa lalwa ankor i dir ou bezwen amann ou konstitisyon, ou lorganizasyon pour fer li azour ek sa lalwa. So lekel ki pou fer? Eski bann dimoun dan lasosyasyon pe al rod en konsiltan pour amann zot konstitisyon? Kantite lamannman konstitisyon nou pou al fer la pour submit, resubmit avek lofis Rezistrar? I annan lasosyasyon ki annan li en patron. Ki mannyer pou marse la? Apre sa de trwa term ki'n dir pou donnen, sa patron pou bezwen sorti. E nou konn tre byen lekel ki annan bann status patron dan bann lasosyasyon. So ki mannyer pou marse, nou pou annan de pwa de mezir. So tou sa la, se ti bann labaz bann diskisyon ki nou ti devret met lo latab e diskite. Sesel pou fer en spektak Moutia dan ankor de semenn Lafrans. Sa pe organize par Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar, an partenarya avek UNESCO ki ti deklar Moutia en patrimwann mondyal an Desanm lannen pase. Yer swar kot lotel Club Med, sa group ki pou al fer sa spektak ti donn en avangou sa prezantasyon ki zot pou al fer. Bann partisipan ki pou pran par dan sa spektak i menm group ki ti al Expo Dubai. Sa lekip pou kit Sesel byento. Sa spektak ki ti fer yer swar Club Med Sainte Anne i zis en avangou sa group Seselwa pou fer Lafrans sa mwan. Sa group Seselwa i menm group ki ti ganny sans pou al Expo Dubai lannen pase e zot kit pei le 19 Zen. Sa spektak Lafrans in organize an partenarya avek UNESCO ki ti deklar Moutia en patrimwann mondyal lannen pase. Direkter sa levennman, Patrick Victor, i dir ki sa loportinite i en lakonplisman pour kiltir Seselwa. Rezilta bann repetisyon entans ki nou'n fer pandan sa bann dernyen tan. E mon panse i osi talan sak sa bann marmay, sak sa bann mizisyen, sa lanvi fer keksoz lo en lot nivo. UNESCO resaman in enskri nou Moutia lo lalis bann kiltir entanzib, e i normal ki nou met latansyon lo sa. Apre, byensir, i annan lafet lanmizik Lyon ki nou pou partisipe, petet avek en repertwar en pti pe pli varye. Natirelman, nou, nou pe espere ki bokou bann zenn a pran legzanp lo sa bann zenn ki nou'n vwar la. Aswar, lamazorite se bann zenn, se bann zenes, zenn garson, zenn fiy ki pe angaz zot dan defans nou kiltir e sirtou Moutia. Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, i dir ki sa group in ganny swazir par de kriter, sa i zot konesans mizikal e pli enportan, zot disiplin. Nou pou fer en premye spektak pour lafet lanmizik le 21 Zen, an plen er, Lyon. Epi nou pe mont lo Paris. E lo Paris, pli gran spektak ki nou pe fer, zisteman, i sa spektak dan lasal UNESCO, Lendi le 27 Zen. Me ant, i annan bann lezot aktivite ki nou pe fer, i annan osi en spektak nou pe al prezante an Normandi, Petit Caux, en lavil ki fek zimle avek Sesel, avek prensipalman La Digue. E osi i annan bann emisyon televizyon ki nou pe osi anvizaze fer. Sa tim ki la, nou'n travay lo en spektak kot nou ti fer sa prezantasyon Dubai dan Expo 2020. E par koensidans, se menm sa zour, le 15 Desanm, ki UNESCO ti deklar moutya konman en leritaz, en patrimwann imateryel mondyal. Donk, mentnan, apre Dubai an Desanm, mon'n ganny sans personnelman koz avek direkter pour kiltir kot UNESCO, Msye Ottone Ramirez. E in dir nou, be ti ava enteresan ki Sesel i prezant en spektak moutya kot l'UNESCO. Msye Andre in osi azoute ki sa i en laport ki'n reouver pour bann lezot artis dan domenn kiltir. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.